Dari peumeurintah pih salah tingkah kadang-kadang. Nanggroe nyoe teungoh gasien, cara atasi keumiskinan, ka keuneuk bileueng péng ureuëng bloe rukok, mong ka mumang lom. Berarti gasien nanggroe Aceh gara-gara awak minyeuk rukok. Awak bloe chip hana salah, hana salah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, agama dasar. Ad-dinu asasun. Agama pondasi. Nyang peugah nyan tho Imam Ghazali. Meunyoe pondasi hana, bangunan han jeulaih. Tapeugah rumoh hana paih pondasi, han tajeuet duek, bék geumpa duroh. Wal maliku harisun. Gampông barô aman, beuteunteram, rahmat Allah Taala ngat geupeutreun, lagée janji dalam Al-Quran, nyoe tanyoe tamita solusi. Teuma solusi nyang tapeugah nyoe, adakah akan beurubah lé tapeugah nyoe? Beurubah deungon hana beurubah teugantung bak geutanyoe. Nyang bék jak peusalah aturan. Tanyoe hana tatupat masalah. Tanyoe nyoe manusia barô lahé teulang donya nyoe putéh atô agama Allah. Tanyoe barô trok teukeunong. Donya nyoe karab kiamat barô trok geutanyoe. Cit teungoh reuloh trok geutanyoe. Tapi bék roh geutanyoe ureuëng nyang mempercepatkan kerusakan. Wal maliku harisun. Yang namanya pemimpin di semua daerah, mereka harus tahu, malik adalah haris. Malik bukan muluk. Yang malikul muluk, Allah. Malik artinya pemimpin-pemimpin yang na dalam dunia. Wal maliku harisun. Para pemimpin itu adalah penjaga. Apa yang mereka jaga? Apa yang diamanahkan oleh Allah. Insya Allah, masalahnya selesai. Dan nyoe, bék salah-salah neutafsirkan, bék teuka na peugah nyan sang dia ka geubela peumeurintah. Na ibi sagai nyan meulhèe boh ikat. Nyoe, jai that ijong bu. Ha, sehingga karab tumbon kuari bak kucok-cok lhèe boh ikat dah. Piôh-piôh. Meukeudroe itan peue jak bi keu geutanyoe. Nyoe tanyoe tamulai nyoe bak droe tilée. Karena na gampông tanyoe nyang pat, na pemimpin tanyoe nyang pat. Maka tugas pemimpin menjaga agama Allah. Jangan pernah ada agama yang pincang, artinya aturan agama yang pincang. Nyan masalah dasar. Di antara titipan Allah melalui Rasulullah, meunyoe Allah ka geutitip bak Nabi, berarti nyan agama. Amanah. Aneuk yatim nunggu nyoe roh lam bahagian. Fazalika alladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Nyang phon ureuëng han tem tanggong jaweueb keu aneuk yatim. Meunyoe aneuk yatim ireumpok, rhot ie mata dalam donya nyoe gara-gara weueh até hana trok putra nyang diharap, nyan gampông musibah nyoe. Lam gampông syang-syang, beuneupatéh. Ikheun lé até neuh. Idroe meunyoe nyan geupeugah, hana kutu'oh deungoe. Nyan brat ka meucawa droe. Hana jauh jih nyan, kuteuk kumunyan kurajah neuh. Hana kumé kumunyan malam nyoe. Kiban cara tanyoe han takui ata nyan. Karena aneuk yatim dalam Al-Quran berulang-ulang Allah Taala sebutkan, aneuk yatim, fakir miskin, ureuëng susah, ureuëng aloh alah lam donya nyoe. Leubeh 23 boh ayat Allah menyebut tentang mereka mesti dimuliakan. Tamah desya ngon aneuk yatim, bék tajak preh jak com jaroe tanyoe ku. Karena aneuk miet nyan na adab na akhlak, icom jaroe tanyoe, nyang rahmat bak jih. Jih nyang terhormat. Meunan cit lé ureuëng gasien, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Dan ureuëng gasien dalam udeb aloh alah, ureuëng gasien deuk-deuk droe han tatem pakoe, reuloh tanyoe dalam donya nyoe. Pakon reuloh? Karena deungon rusak awak nyoe, rusak aneuk yatim, reuloh ureuëng gasien, reuloh agama. Watée aneuk yatim hana tabina, jeuet keu toke sabé, reuloh nanggroe. Nyang meukat-meukat sabé nyan yatim dum. Peue neukhem sabé nyoe ka? Pakai meukat sabé nyan yatim, mai rumoh sakét kiban hai meukat. Na ureuëng jak data, treun lam gampông sensus penduduk. Lhèe buleuen habéh watée. Untuk jak pareksa ureuëng gasien lam gampông, jak pareksa kekayaan. Dubna peundapatan. Watée trok ureuëng gasien rumoh sakét, han geuteupat meu'en. Nyang idata keupeue? Nyang itanggong jaweueb peue? Nyang keuthon kheun Nabi ya, keudroe ku. Hana kheun-kheun keu gob desya. Sabab roh tanyoe dalam nanggroe nyoe, kiban hana roh tanyoe. Nanggroe nyoe roh tanyoe. Peumeurintah nyang na uroe nyoe, tanyoe tukang piléh. Pakon salah uroe nyoe, keupeue tapiléh uroe nyoe? Kai kèe kupike, ha meunan dia. Engka jeuet beutôi that teumike. Nyoe pemilu nyoe ba awai lom neujak beungoh lheueh suboh beuna droen bak tu. Bèk han sép geureutah, han sép suara. Mai droen Nabi apa kiban? Lôn kuyeh droe ku. Man ék meunang, keu meunang hom ilèe. Talo takana, meunyoe meunang bagi, nyoe susah ku. Ha? Man trok keunan biya peubuet na, ureueng awak nyan putai peubuet nyang kenyang kubuet lah. Ha. Peubuet jih na. Meunyoe beutôi biya na peugah. Beutôi hana beutôi, nyan pih hana that meurusan ngon droe na. Sabab meunoe, kan peugah biya meunyoe beutôi na, meunyoe beutôi na, nyang kamoe piléh. Trép that item yakin ku. Pakon? Malam pemilu balek bareh. Biasa. Jadi bèk lé meuulang pengalaman awai. Cukuplah sudah, sakitnya tu di sini. Kita. Wala tahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mau peduli dengan kelaparan para fakir miskin. Makanya, hai mak meutuah, nyoe keu lôn bela-bela ata nyang teungoh tapeugöt. Memang nyan tugaih lam agama. Tapeugöt, ubé-bé tapeugöt, bacut-bacut teupeu. Kiban nyang mungken. Nang keujeuet, BMU nyoe hana taubah dan hana takeubah sampai deungon uroe nyoe. Keubaikan nyan mantong beugerak, tameutulông-tulông, tameubeubantu-bantu. Dan tidak ada kritikan, bukan sindiran, itu tugas. Tugas umat Nabi Muhammad menjaga umat Muhammad. Rasulullah hana pernah diam watée geukalon umat geuh dalam keususahan. Nabi geujak mita seudeukah, geuyue masyarakat, geuyue Abu Dzar, geuyue Abu Hurairah untuk jak kumpulkan dana, jak kumpulkan makanan bak masyarakat Madinah, geubagi keupada ureuëng nyang hana makanan, nyang hana rumoh, geumeugotong royong-gotong royong peugöt. Alhamdulillah, ngon peurgeurakan BMU uroe nyoe lôn lapor bak droeneuh. Sabab na neudeungoe-deungoe kadang bak live, na neudeungoe-deungoe ureuëng peugah-peugah, "Padum boh lé rumoh na geupeugöt lé BMU nyan ka?" Alhamdulillah, ngon doa ramé-ramé, dukungan ramé-ramé, juga dukungan ureuëng rot malam nyoe ubé nyang na muda, nyang teungoh tapeugöt mak 72 boh. Nyang ka lheueh 70, nyang teungoh tapeulaku dua boh. 71, 72 mantong dalam pembangunan. Lumbôi 69, ka ié beuta, éh pat di Bayu. Ha, nyoe na nyang taneuk peugöt lom. Beureukat ka lheueh lôn jok bunoe, gamba ka lheueh kamoe jok. Insya Allah, rumoh nyang keu-73 dan rumoh nyang keu-74. 73 rhot di Meureudu, 74 rhot daerah Adan Kuman Tanjong. Rumoh aneuk yatim nyang iduek bak lampôh gampông, bak lampôh Mesara. Na aneuk yatim peuet boh rumoh. Mak, buet geutueng upah seumeurah pat-pat nyang na. Ureuëng lam gampông biasa hana peue-upah seumeurah, tapi hana geutueng bantu cara laén. Dan lé ureuëng inong nyoe han geutueng mie jok seudeukah, hana buet. Adak han ék geupeubuet, geujak tueng upah seumeurah. Nyan ngon geubi bu aneuk yatim nyang geukeubah. Inoe kheueh Rasulullah roh neupeugah, "Man kafalal yatim wa li ghairih, hakadha fil jannah." Ureuëng bantu aneuk yatim ngon lôn, meusigoe tamong syeuruga singoh. Neutamah lom lé Rasulullah, "Man kafalal yatim wa li ghairih." Wasa'i li armalatin kal mujahidin fi sabilillah. Ureuëng nyang bantu aneuk yatim, fakir miskin, dan tabantu ureuëng nyang susah-susah masalah nyang na dalam dunia. Artinya kita hadir untuk menenangkan pikiran ureuëng nyan. Wasa'i, orang yang berusaha untuk mencukupi kebutuhan mereka. Termasuk lam kawan nyan mak aneuk yatim. Ureuëng-ureuëng nyang na keumudahan pikeran, geusumbang pikeran. Nyang na mudah péng, geusumbang péng. Untuk Keuteunangan awak nyoe dalam gampông, udeb dalam dunia nyoe dang-dang awaknyan balek. Nabi neupeugah, ureuëng nyan na kheueh lagée ureuëng muprang fisabilillah. Meunyoe maté keuh bak geupeutimang nyan, nyoe lagée buet geutanyoe. Tabantu ureuëng jak beuet. Ureuëng jak beuet nyan tabi biaya bacut-bacut teupo. Ngon keuputosan gampông, ngon keuputosan ramé-ramé, deungon sumbangan ramé-ramé, ngon tabantu aneuk yatim. Insya Allah, meunyoe maté teuh bak tapeubuet-peubuet nyoe, geubri pahala syahid lé Allah. Le that nilai keubajikan, le that nilai syahid nyang geuneuk keubah lé Allah, nyang geuneuk bri keupada ureuëng-ureuëng nyang geuneuk peumulia lé Allah. Maka beurôh tanyoe ureuëng peumulia awak nyoe. Meunyoe ureuëng gasien nyoe hana aman, óh watée han ék geutheun geucok ata gob beugi, lé kafé ka lheueh geubuka rahsia lé Allah. Itanyoe han tatem buka mata, han tatem buka pikeran. Nyang deuh salah kafé, kafé bak ma ikon memang salah. Nyang ramé tapeugah, kafé nyan paléh, pajan teuma kafé ka göt ngon. Meulimpah paléh kafé. Beutôi, mubacut hana salah. Siribée ponten, meunyoe tatem teunak jih. Teuma nyang susah, nyang ureuëng peugah, ka meuhi göt kafé lawét nyoe. Ngon soe göt kafé? Ngon gobnyan. Memang göt kafé lawét nyoe ngon ureuëng Islam. Soe ureuëng Islam nyan? Gobnyan. Gobnyan hana geuakui lé droe ureuëng göt. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Al-Quran, "Jangan pernah kalian mengatakan mereka itu lebih baik." Kenapa? "Wa hum qubura." Walaupun kafé ka lheueh geupeugah, "Innan nasara," meunyoe awak kah ka patéh lom, aman kah tinggai lam donya nyoe. Nyan nyang kheun nyan soe? Awak PBB, kafé-kafé Yahudi nyang iduek i nanggroe luwa, awak Eropa, mereka berkata, "Innan nasara," kami akan menolong orang-orang yang susah, kami akan membantu negara-negara yang bermasalah. Kiban cara jak bantu nanggroe gob bermasalah, nanggroe droe hana ipeuglah masalah. Tapi ureuëng Islam teujeubak. Murhub lé, ipasoe lé lé token gob, icuet lé, meuninggai lé saboh gampông, gadôh lé saboh nanggroe. Nyan bak teubujuk rayu deungon lidah kafé, i kafé bak ipeugah kamoe akan membantu awak kah. Nyang ka reuloh gara-gara ibantu soe? Bék buta tanyoe. Bék klo. Ta-eu TV tabaca, tadeungoe. Irak tinggai inan. Minyeuk Irak, Amerika kuet. Méuh Irak, Amerika cok. Ureuëng Irak deuk-deuk troe gurée. Kan ka ibantu. Han seb saboh peungalaman. Libya, phak, deuk-deuk troe ureuëng. Rumoh nyang beureutoh teungoh muprang, euntak ngon uroe nyoe teungku hana soe peugöt. Ipupake ureuëng Islam deungon Islam. Ini gaya mereka. Itanyoe teungku hana tabaca tanyoe. Ipeugah itulông nyang kuweh buet reuloh. Soe peugah? Kon haba fitnah lôn. Allah neupeugah dalam Al-Quran. Nyoe malam nyoe tanyoe, malam Isra dan Mi'raj, di antara kejadian Isra Mi'raj na dalam, di antara kejadian yang hebat na dalam Al-Quran dan terjadi bak malam Isra Mi'raj. Nyang rayeuk hal bak malam Isra dan Mi'raj adalah perkara Allah memberikan jaminan keselamatan dalam dunia daripada pengaruh syaitan, daripada tipu daya dunia, tipu daya nafsu. Apa hadiah Allah kepada Nabi Muhammad geuyue jok keu umat? Bék tapeugah Allah Taala hana sayang keu geutanyoe. Tanyoe hana sayang droe keu droe teuh. Allah memberikan nilai terbaik, yaitu salat lima waktu. Tok keu umat Nabi Muhammad, geujok limong boh watée, ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Hana tapeugah 50 dudoe jeuet keu limong. Kôb na ureuëng peugah, na geuék uroe nyan sigoe treuk, mah hana geupeugah bak kah. Nyan na haba lam gampông. Hana seumayang gob. Pane na seumayang gob. Kiban hana rhah Nabi sikureueng goe geuék, geukureueng limong limong, berarti 45. Na geuék sigoe treuk hana geupeugah bak kah. Nyan meunyo na ureuëng mayang-mayang lagée nyan peugi murtad. Hana peumayang tangieng. Hana geuthée gobnyan untuk tamong lam Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Untuk tamong lam Islam saboh pintoe, untuk teubiet jeuet rot-rot jeundela teungku, trok siuluwa. Peuhaleue ata hareuem. Jak peugah jeuet cok péng simpan pinjam. Ureuëng peuhaleue riba deungon cara ipeugah macam-macam, ka pulan, ka pulin. Riba adak 1 rupiah hareuem, Teungku. Hana payah siribèe, ya. 25 rupiah, tapeusyarat bayeue leubeh lheueh tapeu-utang, pakon hareuem? Karena intifa' alad dain, meutamah meuilanya ureuëng meu-utang, geupeuhareuem, hanjeuet, hai mat akad. Allah Taala geupeugah lam Quran, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Meunyoe tanyoe tameuagama deungon agama Allah, tameutuhan deungon Allah, tameuagama deungon Islam, dan meunabi deungon Nabi Muhammad, tapeucaya na kiamat, dan kita percaya dengan apa yang ada dalam Al-Quran, itulah ketentuan Allah nyang geuboh nan deungon Islam, nyang geuyue jaga ramé-ramé, bék udeb papa, han bahagia tanyoe dalam dunia. Allah neupeugah, "Innal ladzina kafaru," kafé. Nyoe kafé nyoe le macam. Na geukheun kafé hana iman. Na kafé nikmat. Na kafé ureuëng nyang meulikot syariat. Na kafé seucara majazi. Na kafé boh agama nyang geukheun murtad. Kafé asli, kafé nyang hana meusyahadat. Na kafé nyang geukheun deungon ingkar nikmat, kafara ala nikmatihi. Jahét geukheun dalam istilah laén. Orang yang ingkar terhadap nikmat Allah. Gadoh peugah-peugah droe gasien. Gadoh peugah-peugah droe hana sapeue na. Berprasangka yang tak baik terhadap sesama Islam, sesama beriman, nyan geuanggap kita tak mensyukuri nikmat Allah Taala. Kana lagée ureuëng kheun, "Neubantu hai bacut, kiban cara kubantu jih. Ilong droe kuteungoh kupreh bantuan." Nyan biasa, Teungku. Lam gampông, taseumangat bacut. Bubu, ka aneuk yatim, le yatim piatu sit. Kadang boh ka aneuk miet ureuëng kheun nyan, peuet. Ka lakée sumbangan beu, keuneuk hai péng 20 ribèe, kubu. Tasanton yatim meulah. Pat, i meulasah. Peue meunan? Lôn na rôh, pakon marôh droeneuh? Hai keuh hana kateupeue yatim piatu beurasa meuteuma ku. Nyan ulok-ulok. Nyan ulok ureuëng nyan. Geupreh. Meunyoe ureuëng nyang geupeulikot aneuk yatim gob, até yatim aneuk geuh nyan singoh meumasalah, adak jeuet bèk. Kok bahaya geuklik aneuk yatim, geuklik ureuëng gasien, nyan treun bala meutindih leupie, nyoe lagée bala uroe nyoe. Nyoe soe keuneuk seutôp corona nyoe? Mana corona nyan biak? Hai peugah na. Maka dai peungeut. Kadang hana ipeungeut. Hanya teudeungoe kadang kan dua boh kan. Kadang ipeungeut, kadang ka ipeungeut. Nyang kubé buet, meunyoe keu teukeudi ka takheun lé geutanyoe, nyan ata nyan ata geucipta lé Allah. Sabe tapeugah, laén han tateu'oh peusaban, sama cit lagée ureuëng peugah, bék kajak keunan, na maom. Na maom, na pat bak ureuëng peugah. Nyang susah, ureuëng deungoe. Nyan ka meunan. Kiban hi maom. Lagée awak peugah. Meunyoe brat iteu'oh hi, nyan yo taju-aju. Ata geucipta lé Allah. Yang jelas corona uroe nyoe telah membawa kegundahan. Mandum susah, Teungku. Kiban hi corona, susah. Peunyakét peue lé corona nyan? Peunyakét corona adalah satu penyakit yang mencabut ketenangan dalam jiwa orang-orang yang tinggal dalam dunia, siapapun dia. Hana ureuëng nyang aman uroe nyoe. Ho tajak na corona bak simpang. Kajak keunan corona, kajak keunan. Dah tanyoe woe lé rumoh lom. Keuneulheueh buet pat nyang taduek geutanyoe susah. Mandum ureuëng peudaleh keu corona, kiban tapeugah ka. Kiban, na neupeuleue muloh lé nyang ho tapeubloe. Hai tapeubloe aju, hai bloe. Mai jih bloe kok murah. Pakon murah? Corona. Corona ti meudaleh, corona, keudroe. Dumpeue meudaleh keu jih. Nyoe tapreh-preh beungéh, Teungku. Nyoe gara-gara masalah nyoe, tanyoe ka meutamah masalah lom, meutamah desya teuh. Kiban meutamah desya, kita saling menyalahkan. Akhirnya, tibalah sebahagian kesimpulan nyang na bak geutanyoe. Hari ini punya masalah baru, punya upat baru inoe di Aceh. Masyarakat menyalahkan orang-orang yang telah mereka anggap itu adalah perwakilan daripada mereka. Dari pemerintah pih salah tingkah kadang-kadang. Nanggroe nyoe teungoh gasien, cara atasi kemiskinan, ka geuneuk bileueng péng ureuëng bloe rukok, mang ka mumang lom. Berarti gasien nanggroe Aceh gara-gara awak minyeuk rukok. Awak bloe chip hana salah, hana salah. Ibloe rukok percuma lah 25 ribée saboh bungkôh. Awak bloe chip tiga itiga. Nan tudub jibok 18 ribée, dua ré breueh lam babah cangguek. Krek itiga ret, breueh itamong. Waré. Meuleumpah baleh cangguek nyan han droe-droe. Nyan hana roh. Artinya, watée ka salah, meutamah-tamah salah. Mubalot-balot laju-laju. Sebenarnya kodenya cuma sedikit, jalan keluarnya cuma bacut. Uroe nyoe taakui mantong, lé pemerintah gobnyan punya kekuasaan. Nyoe lôn peugah lagée nyoe, pakon na geudeungoe, na bak live. Geusimak. Hai meunoe kuteupeue geusimak. Teungoh beungoh ka na WA droe ku. Abiya, nyan lagée neupeugah beuklam nyan ha bandeng. Geuteupeue teubeutôi jih. Nyan teungoh geutelepon, bèk peurah-peurah peugah masalah tu. Kon tapeugah dan kon takritik. Hari ini kita sedang mencari jalan keluar. Pakriban cara udeb nyoe beugét, lam Quran ka lheueh geumeujanji lé Allah, "Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur." Nanggroe nyang meudaulat, bermartabat, makmur, tidak ada kelaparan, yang ada cuma ketenangan dan kebahagiaan. Allah Taala ka lheueh geumeujanji na tanyan. Man pakon hana? Allah geujaweueb, "Pakon hana, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Kon ka lheueh kupeugah buka tanyong that-that thot. Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Idroe keu manusia hana yakin keu lôn, ka peugah ka meuiman tok, ka seumayang that, ka meuiman mantong ka peugah na lôn, na aturan lôn ka peubuet that. Man a'rada an dzikri, siapa yang lari daripada aturan lôn, nyang teuh aturan Allah Taala, tajak beuet ngon taturi. Bèk gadoh tameusalah-peusalah, bèk gadoh tameudawa habéh-habéh. Tanyoe tameudawa, tameupaké nyang cok laba kafé. Lam Quran Allah Taala ka lheueh geupeugah, peue neukheun lé Allah, "Wa'tasimu bihablillah wala tafarraqu." Bèk tameudawa, cre bre keu singoh. Gadôh keukuatan. Nyan ka jeuet kafé uroe nyoe jih ka seuleusai. Diadu domba geutanyoe. Ipeutreun péng simpan pinjam lam gampông. Efek daripada meucok-cok péng simpan pinjam peue? Putôh persaudaraan. Nyan bèk neupeugah kon. Putôh syara ngku. Syara ma, syara ayah, dah hana lé syara tanyoe. Karena han tatem bantu-bantu lé. Watèe na ureueng deuk, geutanyong lé ureueng ka deuk. Hai pat na breueh meudua ré, jak ju keunan mata goe nyan, na awak nyan pat deungon ipreh, deungon bagi-bagi péng. Nyang geuyue tulông sabe keudroe-droe, tapi hai syara meutuwah, rugoe agama saudara nyang tapeuleumah. Han tabantu. Padahal dengan kekuatan infak yang na dalam Islam, Islam kuat karena sosialnya kuat. Islam tempo dulu kuat, pakon kafé jameun talo ngon ureueng Islam? Karena ureueng Islam geumeupeurasaan dengan saudara geuh. Tanyoe uroe nyoe na lé ka putôh, leubeh-leubeh lheueh trok corona nyoe mandum preh BLT. Keu corona itu lé guna lôn tanyong-tanyong bak ureueng kiban lé, teuh corona nyoe habéh-habéh, nyang keu habéh, pajan habéh? Pajan habéh lé corona nyoe? Lôn jaweueb, paki ma mi habéh, mi habéh corona, habéh BLT paki, umah bak ilée. Bak ilée habéh corona, gadôh BLT. Dan lagée-lagée hai corona nyoe pih hana minah lé kana ureueng tuha, Pak. Ureueng tuha-tuha lam gampông ka seupôt mata, ka tarak mata, hana geujak lé u meulasah nyan, péng corona ka nyang ta u rumoh kah? Treun peutugah. "Assalamualaikum, Nek." "Waalaikumsalam." "Oh, tajak, Nek?" "Lôn jak bak droe, Nek." "Peue na pakat?" "Na seudeukah ma bacut." "Alhamdulillah." "Pane seudeukah?" "Seudeukah corona." "Ya Allah, Rabbi, kum tuah corona nyoe panyang umu, ya Allah." Hai ureueng tuha, nyang peue geupike laén-laén. Pat gampông corona nyan. Kamé sigoe bak lôn. Ha, keuneuk meudoa beumudah rezeki, beupanyang umu, beuseuhat tuboh. Harapan that awak nyang intat. Itanyoe hai meutateuet piléh, ikan geumeudoa beupanyang umu. Nang ka jeuet meunyoe teup, peue kheun sulet keu pangkai kan jai keulaba. Mu masalah. Dan brat masalah. Nyoe soe peugét masalah nyoe? Nyang peugét droe teuh. Peue teuma masalah tapeugét? A'rad an zikrillah. Geutanyoe ka taplueng bak huköm Allah. Han tatem atô lagée Allah Taala tu. Peue teuma balasan Allah? Tareuloh agama Allah Taala dalam dunia, sigohlom trok uroe kiamat. Dunia, balasannya di dunia. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Lam donya Allah Taala geupeususah tanyoe uroe ngon malam. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Siapa yang lari daripada aturanku, maka aku cabut ketenangan dalam jiwanya. Ho nyang tajak teungku meumasalah. Peue nyang tapeubuet uroe nyoe hanjeuet keubuet. Ramé ureuëng uroe nyoe geumeudawa geumeupaki sabe keudroe-droe geuh. Bahkan uroe nyoe ureuëng Islam ka geumeudawa sabe-sabe Islam. Lé peumeurintah ka geumeupeusalah-peusalah sabe peumeurintah. Lé geutanyoe lam gampông ka tameudawa-dawa sabe-sabe gampông. Dan tidak ada lagi rasa kepercayaan antar sesama. Kenapa? Karena kita tak percaya kepada Allah, maka Allah geutanom rasa benci antar sesama. Uroe nyoe tinggai teugah tobat nyoe. Mangkiban cara ngat peugah seuleusai. Cara ngat seuleusai, beukompak. Ka hana pat laén tameulai Aceh lé. Ka lheueh goe tatangani baroesa sampai trok u Jakarta teungku. Bahkan u luwa nanggroe diakui cara penanganan Covid di Aceh alangkah sangat bersahaja. Péng hana habéh, corona ilakée meu'ah. Pangkai, tuwa ngon sulok. Kon ja babah. Jak kheun rata jurông. Rata gampông. Teungku Imum pimpin. Geuteupat dong beutrép. Ikeue rumoh ureuëng hana trok-trok meulasah. Nyan corona nyang khom. Nyan ka? Awai teuh kheun-kheun kon ja, ilong na keurumpok jak kheun mi, até manyak-manyak lôn. Nyang i gampông jih nyan hai lôn teungoh, até keunong-keunong peunyakét mutah cirét baru jih. Nyan peunyakét mutah cirét, peunyakét MM geupeugah nyan peunyakét taun. Karena meusambông-sambông. Kibai lé geukheun, meugeukheun lé geunenek tanyoe taun. Meunyo kheun bahasa kitab, taun ataupun wabah. Meunyo kheun awak lawét nyoe, awak elit-elit sangén, virus. Ha. Virus. Putra virus, penyakit handeuek, bakteri yang menyerang sel darah. Lemah badan, rubah. Watée keunong-keunong peunyakét taun jameun, iya ureuëng Aceh cukôp peungalaman ngon peunyakét taun nyoe. Taun ija bru. Taun geureuda sampôh. Taun budok antok. Han geuteupeue boh pinan. Jai-jai that meuninggai ureuëng. Na nyang cacat jaroe-jaroe geuh. Nyan teukeunong peunyakét taun, eh. Keunong purée, nyan purée nyan peunyakét taun, han puléh. Lhok muka-muka na nyang buta mata-mata geuh ureuëng awai. Kiban cara geupeuubat? Karena nyan iblih. Peunyakét nyan iblih ngku, na geutuléh lam kitab, dan na dalam hadis Rasulullah, dan na bak masa sahabat. Lockdown. Kan pemerintah tukang peugét. Ka jameun ka na lockdown, tanyoe lawét nyoe baru tadeungoe. Man karena bahasa lawét nyoe ka meunan-meunan, tanyoe han tapike lockdown nyan peue. Arti lockdown bék teubiet-teubiet saho, duek bak-bak thot. Pakon nanggroe teungoh peunyakét. Nyang phon peugét lockdown lam donya nyoe nan desok. Nan desok. Hana. Ha, nangis. Tapuah dan teubuah. Ha, reman na budoh di dalam. Di dalam berita, ngi, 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 ngi. Nyan ai han tu, han nan tu. Hai nyang peugét lockdown phon lam donya nyoe Nabi Musa. Nabi Musa, nyan keuh jameun baroe jih lockdown bak masa Nabi Musa. Watée Allah Taala geupeutreun rihun bardah. Angén nyang cukôp leupie, beuku utak, teudong jantong. Meunyoe meuhirup angén nyan, teudong darah, maté. Pakon geupeutreun angén nyan lé Allah? Untuk geupeutreun azeueb keupada keuluwarga Fir'aun, karena Fir'aun diilanya umat Nabi Musa. Ipoh aneuk miet bak kaum Nabi Musa diilanya udeb-udeb itanom lé Fir'aun. Weueh that keuluwarga geujak mohon bak Nabi Musa. Geuyue lakée doa, geupeutreun doa, geupeutreun doa lé Allah Taala. Dudoe geupeutreun beurita lé malaikat Jibril. Eunteuk malam, Musa peugah bak awak droeneuh, peugah bak ureuëng droeneuh, eunteuk malam bék na nyang teubiet u luwa rumoh. Pakon? Lockdown. Meukiban cara, tôb jeuneula beurapat. Bék na ruhueng bintéh mubacut. Bék lôt itamong angén. Pakon? Eunteuk malam Allah Taala geupeutreun angén leupie, meunyoe itamong angén nyan dalam rumoh, aneuk miet usia balita kreueh hana ubat. Nyan geubuka rahsia lé Jibril. Geupeugah pengumuman lé Nabi Musa, geumeusah-sah. Jadeh teungku. Keujadian nyan teumacam bala. Lé nèk tanyoe jameun, watèe ka treun-treun bala lagèe nyan, nyan ka geukheun gunjang. Man lawét nyoe peukah hana kheun-kheun. Hana peugah. Jaga jarak. Hanjeuet toe-toe. Hanjeuet meusapat-sapat. Leubeh-leubeh bak baca doa. Leubeh-leubeh bak seumayang jamaah. Hai ureueng jameun ka lheueh geupeugah, hai bèk kadang jareueng-jareueng. Idong jén bak teungoh. Kana geukheun lé ureueng kan, rapatkan saf. Nyan di seumayang jamaah. Bak soe geukheun, bak ureueng jak u meulasah. Padum droe, lhèe geupeukrab krab that. Tapi adak lhèe kheun cit. Bèk dong jareueng-jareueng, idong jén bak teungoh. Han khusyuk seumayang. Nyan ka lheueh geupeugah lé ureueng jameun. Hana soe tem dong. Na saf ruhup, han soe peupeunoh. Ka mangat dong i likot. Geupeugah, padahai geupeugah, bèk kadang jareueng, idong jén bak teungoh. Hana soe peudeh, uroe nyoe payah peudeh. Pakon idong corona bak teungoh. Simeter ju, kon sijeungkai simeter. Kiban taneuk peugah kon? Oh, ilong hana kutoh. Na medis nyang kubèk tapeucarông-carông droe teuh. Medis nyan mengerti dia. Teumakot. Lagèe ureueng hana yö keu rimueng, karena hana geuturi rimueng. Keu masalah meunoe, keu masalah meudeh, keu masalah lagèe nyoe, masalah lagèe jih. Uroe nyoe tanyoe tobat, kheun Imam Ghazali, kheun Saidina Ali, "Ma nuzilal bala," hana bala, raya-raya han geubri lé Allah, "Ma nuzilal bala illa bidzambin," hana treun bala keucuali karena dosa ka le that. Uroe nyoe dosa sama mandum. Soe lé nyang hana peubuet dosa rayeuk lam donya nyoe? Rata gampông uroe nyoe na ureueng peubuet dosa rayeuk, han geuakui. Nyang tah dosa rayeuk, dasar peurmulaan dosa Nabi nyang peugah, "Al-jahlu ra'sul kabisah." Ureueng jahé, ureueng hana jak beuet, ureueng hana tu'oh ileumèe fardhu ain, dosa rayeuk. Tarkul ta'allum min kabair. Han tatem jak beuet ileumèe fardhu ain. Ka tapeubatat droe han tatem jak u meulasah. Nyang tuha-tuha, aneuk dara, aneuk muda han item jak beuet lé u dayah. Ka mangat itanyoe wét-wét. Peubeubaih-beubaih droe. Lagèe Nabi peugah, "Umat lôn bak akhé donya han ipatéh lé lôn." Ipeugah di meunabi ngon lôn, tapi ipeubuet lagèe buet Yahudi. Na hadih teungku nyan. Sibran fasibrin, sejengkal demi sejengkal, umatku bagaikan orang Yahudi berkeliaran di dalam dunia. Kiban hi awak Yahudi, ya éh bak binéh peuthi, meusapat-sapat inong agam, meusapat-sapat bak kafe-kafe, hana pike lé keu agama, hana yo lé keu neuraka, peugah droe Islam, peugah droe ureueng meuiman, aneuk lheueh aju ijak bak saboh nyan, hana peuraturan. Nyoe Nabi ka lheueh geupeugah, ka lheueh geugamba lé Nabi jameun. Salah, dosa. Man pat lam gampông, pat na gampông. Toh gampông toh nyang ureueng hana, nyang na jak beuet mandum. Mandum gampông na ureueng han geutem akui peureulèe ileumèe. Cit saja na sibok geuh, han geutem jak beuet. Ureueng inong han geujak beuet, ureueng agam hana geujak beuet. Gampông nyan geukutok lé Allah. Dosa rayeuk, kon lôn peugah, Nabi nyang bi thèe. Meunyo sama-sama tameunabi ngon Nabi Muhammad patéh. Lé peumeurintah, adak jeuet geusarankan, beuna teukanan. Beugeutem treun, kan na Kapolsek teungku dalam keucamatan, na Danramil, na Babinsa, na Kamtibmas. Meunyo teukeudi di kabupaten, na Polres, na Dandim. Óh lheueh nyan na aparatur negara. Bèk geupeugöt peuraturan bak keureutah mantong, artinya geutreun sigoe-goe geujak-geujak ngieng. Kan na biaya, na péng, na nyoe, na jih, ilôn kon kukritik. Lôn peugah kareuna ka neuyue. Kalau seandainya mangat kuduek-duek keudroe ku dayah, meunyo ku na mita aneuk yatim adak hana kujak sahoe lé, ilôn ka na aneuk yatim di rumoh ipai dayah ku. Kumeuduek-duek keudroe ku ngon awaknyan, peugah-peugah haba ngon awaknyan, kupeukhem-peukhem awaknyan keudroe ku. Teutapi uroe nyoe ma, hana mungken geutanyoe tanonton, dan hana peue tapeugah, hana perubahan, hana pakat ubah. Kalau seandainya sama-sama serentak, rata rumoh uroe nyoe bèk lé peubuet dosa, dan dosa nyan rab na rata rumoh. Rab rata-rata rumoh teungku na ureueng hana seumayang. Watèe takoh persen lam gampông, le ureueng hana seumayang ngon ureueng seumayang. Sedangkan ureueng hana seumayang, Nabi ka lheueh geupeugah, Lôn han kuakui uroe kiamat ureuëng hana seumayang. Man taraka sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Ureuëng nyang tinggai seumayang secara sengaja, kalian tidak ada urusan denganku pada hari kiamat. Aku yang namanya Muhammad tidak bertanggung jawab kepada ureuëng nyang hana seumayang. Hana syafaat nunggu. Hana pun jak preh. Hana pun jak peugah droe umat Nabi Muhammad. Han geupeureumpok. Tanyoe lé malaikat deungon Rasulullah. Ureuëng tinggai seumayang hana jatah syafaat Nabi. Nyan ingat. Mai lôn na tinggai seumayang bagi neukata. Bubagah, bék tajak preh. Óh watée tuha teungoh takata. Bék lé ka, bék lé tinggai-tinggai seumayang. Óh lheueh nyan Nabi neukheun, "La sahma fil Islam liman la sholata lah." Hana bahagian sapeue dalam Islam bagi ureuëng hana seumayang. Pakon? Ureuëng peubuet desya rayeuk nyang hana geutobat, hana teuhoreumat dalam Islam. Bahkan, Nabi geupeugah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarkus shalah." Beda ureuëng kafé ngon Islam bak seumayang. Meunyoe ureuëng meuiman mantong, tapi gobnyan hana geuseumayang, geuingkar di ateueh nikmat Allah. Rayeuk teungku salah. Makanya, uroe nyoe bék tapeugah salah gob. Kalau seandainya awaknyan salah, itanyoe ureuëng beutôi, kenapa engkau tidak menampakkan kebenaran itu? Kafé Allah Taala bri thée. Sesungguhnya kafé-kafé nyang na dalam dunia, yunfiqu amwalahum, mereka memberikan hartanya. Hana yoi teungku bak bagi-bagi péng. Lagée nyang ka bagi-bagi nyan hana yoi. Kafé na Baitul Mal, tapi kon Baitul Mal nan. IMF. Jadi peugah-peugah bank dunia, kon bank bu. Teumpat ikubah péng. Ipeucaya sabe keudroe-droe. Péng George Soros inan, péng Yahudi, péng Nasrani. Awak kaya-kaya lam kafé inan ikubah péng. Diinfak. Nyan péng nyan yue jok ho nyang peureulée. Melalui UNICEF, melalui UNHCR, macam-macam tu. Ipeugah organisasi. Beutrok bantuan nyan kepada ureuëng-ureuëng nyang ditarget. Beurangkat ho, meunyoe keu nanggroe kafé nyang ibantu, jih kafé ibantu nanggroe kafé. Nyan ipeugah peraturan, nyan peraturan droe. Meunyoe ibantu ureuëng Islam, imeudoa, diusaha, bubé ék tabayeue. Nyan nanggroe tanyoe, nanggroe ureuëng Islam akan diatu lé kafé nyan. Karena dia punya aset. Meunyoe han tatem lagée jipeugah, ilakée utang pula. Allah Taala ka lheueh geukheun, "Yunfiqu amwalahum." Ibantu sang-sang ijok péng, tapi keu nyang kubé buet putra cit, "Yusaddu an sabilillah." Dia ingin menghancurkan agama Allah. Nyoe teungku rahsia ka lheueh geubuka lé Allah. Kafé na péng. Tujuan imita péng, ini ireuloh Islam. Mai tanyoe ureuëng Islam kan na cit péng. Langkeh teumalam nyoe kan na péng 10-10 ribée sapo. Nyang kurang ku meureumpok sumbangan 1 juta, hantom ku aku. Nyoe dub noe ramé ureuëng ka meuti nyoe na nyang hana jok. Mahom. Kadang syara awak jih. Itanyoe kan na cit péng teuh, peugah bak Allah, "Ya Allah, kan kafé nyan mantong na péng. Lôn barokon hana kuteupeue, nyoe ka kuteupeue malam nyoe. Lôn i rumoh ku, ya Allah, na péng 10 juta. Malam nyoe péng nyan, ya Allah, kulawan kafé. Mereka menghancurkan Islam dengan uang." Geutanyoe uroe nyoe peusapat péng ramé-ramé. Lawan jih, lawan ekonomi jih. Meunyoe iprang ngon péng, lawan ngon péng. Meunyoe uroe nyoe awaknyan dilawan deungon keubodohan, ipeulalée ureuëng, tanyoe bék lalée. Alat canggih-canggih that ipeugét untuk ireuloh Islam uroe nyoe. Tapi tanyoe mantong tameukhém-khém. Ramé aneuk muda, aneuk muda geutanyoe, remaja-remaja geutanyoe terlena uroe nyoe. Hanjeuet taatô sapeue lé ngku. Meunyoe brat that tapeugah, ipeugah melanggar HAM, melanggar nyoe, melanggar jih. Makanya taeut dalam kawan geutanyoe, dalam daerah tanyoe hai minah-minah. Pakon? Mangat that duek. Lam gampông ka takheun ju keureuja bacut-bacut sapo. Ureuëng jameun geuteu'oh goh lé taeut. Teubiet i meulasah lé seumayang meugrib, cok suwa sikrek-krek sapo. Hana that susah pih geutanyoe ureuëng Aceh, peue meutaeut meugeuluntie pih meutapike that. Geuluntie iduek mata, keumong nan mata, nyan wiu-wiu uneuen iduek. Nyan cara peuubat hana gamé rumoh sakét, daleh pih rumoh sakét jiôh-jiôh, trok keudeh rumoh sakét, ka icok rumoh sakét. Seupôt lheueh asa geumé bak lampôh soh geucok teungoh seb mai gadôh geuluntie. Geupeusa dua mandum. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Até taneuk pet lé geutanyoe geukheun ka bleuet. Ngak keunong asa. Meukeumon rupa jih ngku. Ha, ureuëng nyan ureuëng nyang itimoh geuluntie nyan keumon. Kumeun bak mata, iduek bak mata geukheun geulunti, iduek lam kitiek geukheun biréng, iduek bak punggong geukheun teumun, iduek bak bahu geukheun rahu, iduek bak toe geukheun jaboh. Kita periksa jih cit. Ha, itu-itu juga. Ata thot. Lé ureuëng jameun meunoe lagée geupeubuet ju. Meunan amanah. Meunyoe geuyue layu teungku, meunyoe tapeuudeb ashab, bék ilée tapeugah mata ureuëng keunong geulunti, campli keureuting teupleuh ôn nyan. Nyan keunong ashab seb mai teusuet hana payah semprot. Glis. Ureuëng jameun kan geupeusadua kah? Ilong na keunong geulunti geumé u likot moh lé maci ku. Dong bak pageue lampôh soe, ha, geupeuduek tuwa, geupeuduek teungoh. Geungieng teungoh nyang le ashab bacut, nyang keunong nyan geupeusadua, hanjeuet meutableut piada, hanjeuet bleut pi geuyue bleut. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Ho di Teungku Beurandeh, cok. Idroe kuntak ngon singoh kupike Teungku Beurandeh nyan awak peurara geulunti, ya. Nyang iduek nyan puna ni. Bara ticak. Lalu kiab ha. Nyan ngon geuaweuek, geutilok lam bu seuuem, ngon nyan geupeusadua. Ngon iya teuka puléh. Cit urat meukueh. Karena beu-o teuh, beu-o teumanoe, beu-o nyoe, beu-o jih. Geupeusadua ngon. Aman ureuëng jameun, teunang keudroe geuh. Bék susah-susah that, tanyoe leubeh-leubeh ureuëng Aceh, ureuëng leubeh-leubeh beuhe. Beuhe tungang tanyoe, pungoh jih ureuëng gob leubeh tanyoe. Tadeungoe ureuëng meudawa lam gampông gli teukeudeh. Oi kah ka pungoe-pungoe droe keu ngon lôn, pajan ka pungoe kah kupeugah pungoe lôn. Pungoe geuti meutreng. Nanti geumeudawa lam keudè kupi, ya. Ka peugah that bajih, baya kupungoe-pungoe droe ngon lôn. Iji baru keuneuk pungoe ikée, baru keuneuk puléh. Iji pungoe gohlom na surat, ikée ka na sertifikat. Ngon surat pungoe bangga gurée Aceh. Ikheun lé ureuëng luwa Aceh, Aceh pungoe, nyan kan pura-pura, bit-bit. Dubna ilhab ureuëng Aceh, watée prang jameun moto tang ngon parang geulet. Peue geulet moto tang ngon parang? Adak ngon parang bilet. Ipeudong moto tang lé Belanda, parang geumat. Nyan meunyo itimbak ngon aneuk nyan ka sigoe ngon parang gadôh geuh. Tapi hana dia pike, ya. Ureuëng Aceh barang.